J'entends Willow croasser. Bah tiens, le là. Qu'est-ce que tu fais là, mon loulou? Eh, hey, t'es trop fort. Je t'ai entendu croasser. Bah c'est pas la peine de faire caca non plus. Je t'ai entendu croasser, je savais pas où t'étais. Tu faisais quoi là-haut? Tu viens de où d'abord? Est-ce que je t'ai permis de t'en aller? Hein, Willow? Mon petit loulou, allez. Il est là au-dessus. Qu'est-ce que tu fais là? Oh, dis donc, comme t'es tout noir, j'ai du mal à te voir. Hein, Willow? Et ta copine, elle est où? T'étais avec ta copine? T'aurais pu l'amener pour me la présenter? Hein, mon petit Willow? Elle est où ta copine, mon Willow? Il s'en fout. Yad est en train de chercher tout à l'heure. J'ai jeté dans la pelouse. Jette toujours les restes des deux gamelles, du chat et du chien. Et là, l'un comme l'autre sont en train de chercher les restes dans la pelouse. Alors, j'y peux rien. C'est tout, hein. Faut pas les en empêcher. Yad, qui veut pas manger dans sa gamelle, quand je le jette dans la pelouse, il vient la manger. Tout ça pour pas que Willow puisse le manger. Ils sont jaloux l'un de l'autre. Ils s'aiment bien, mais ils sont jaloux l'un de l'autre. Oui, je sais. On leur attribue les sentiments humains, mais je peux vous assurer qu'ils en ont. Vous n'êtes pas obligé de me croire, c'est pas grave. Alors les gars, vous vous régalez? Ah, il y a Tata qui se lève.